Ina rohangku baen ingkon laho tu ompung, asa pajumpang dohot ompung, cerita-cerita. Jadi, ndang penasaran hamu ompung adong halak Jawa na marbata-bata? Bisa pe. Oh, iya? Oh. Jadi molo i Padang nga godang halak Jawa marhata Batak. Ya, hata Batak alai logat Jawa. Oke. Jadi, ompung, jadi ompung ise, ompung saonari? Pangguaran. Pangguaran. Ompung Matius. Ompung Matius. Molo ompung boru Turnip, Turnip asli. Adong Turnip nang palsu, ima turunan ni Polores. Nang asli. Asli do tahu ni. Nyon Jawa Situmorang, Situmorang alai Jawa. Jadi berengku kandung Siagian, ompung. Ompu boru ni berengku ima Situmorang. Jadi tingki ulos itongku, au na mangamai. Jadi tingki hami mangalean dengke tu Siagian, hami Situmorang mangalean dengke tu, to kan, mangalean dengke tu Situmorang, songon on, ina rohangku, tu Siagian, ina rohangku, bah, Situmorang. Jadi, diterima dengke Siagian i, diterima dengke sian hami. Ina rohangku Situmorang ma. Jadi molo i Bengkulu, orang sada dua na songon au, lancar hata Batak. Jadi nga piga leleng di Bengkulu, ompung? Sabulan satonga. Jadi tetap kerasa ma kan? Jadi perasaan na dison, ompung, godang halakta. Asa sehat. Jadi tetap na horas tu angka penonton. Horas. Oh, horas. Horas. Jadi nyon ma konten AJMB, asli Jawa marhata Batak. Alai nang pe hata Batak, lagu tetap lagu Jawa. Jadi horas penonton AJMB. Horas, bilang ma.